g'a ve lehˬ, k'ehˆ shehˍ ve haꞈ yuˬ laˇ htaꞈ pa taw leh, ha lehˬ jaˇ ve, a laˇ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ la ve, chaw k'ehˆ tehꞈ laˇ k'o sheˍ gaˇ ve htaˇ, chaw k'ehˆ tehꞈ laˇ k'o ha lehˬ ve k'o, chi pa taw leh teˇ g'aˇ lehˬ ha lehˬ chehˇ tehꞈ kaꞈ yuˬ ve yoˬ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, hk'e teˇ hpawˇ k'oˆ law k'o, ngaˬ awˬ pon law k'o bon kanˉ te awˬ lawˉ peuˬ htaꞈ htaꞈ te cawˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ chaw viˉ paˍ shaˍ lonˉ shehˍ hpaˇ k'o ve awˬ lawˉ peuˬ teˇ hk'awꞈ htaˇ k'o ve nawˬ, taˍ tuˬ teˇ caꞈ shaˍ maˇ cawˬ ve, teˇ caꞈ shaˍ awˬ ta ca te ve le. Hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ awˬ ca yaˇ taˇ leh awˬ hk'e awˬ nawˉ nyi ngaˇ hk'awꞈ htaˇ k'o cawˬ, shu paˇ awˬ liꞈ hpu teˇ hk'awꞈ maˍ ve. Hk'e k'o, cawˬ hkawˇ meh teˇ maˬ nyi k'o, maˇ awˬ ve le. Oˇ htaˇ hk'e k'o kanˉ maˇ te ceh lo, ngaˬ shiˍ daꞈ shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ cawˬ hkawˇ nyi naˉ le, awˬ yanˇ hk'e te mawˬ chehˇ a ve. Oˇ htaˇ ngaˬ chehˇ htaˇ k'o chiˉ chiˉ pa taw tawˇ maˇ g'a ve le. Ngaˬ dawˇ ve ngaˬ htaˇ 15 hk'awꞈ teˇ lawˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ve k'o le. Chaw nyi k'o shu awˬ hk'e leh, oˇ htaˇ ngaˬ chehˇ htaˇ chi yeˇ ve shu yaˇ nyi lo chaw a k'awꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ le. Hk'e G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Le, leuˉ leh kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi cawˬ ve teˇ hk'aˇ lo laˬ leh hk'e, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve, le a hkaw piˇ laˇ ve chi cawˬ shaˍ laꞈ maˇ k'oˆ, bon uˉ bon naˬ le, yaꞈ teˇ caꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, bon hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ ngaˬ hui piˇ htaꞈ teˇ ceuˬ ba le. Bon hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ ve ngaˬ hui hk'e liˇ jaˇ nehˬ kanˉ te tuˬ awˬ hk'aˇ, teˇ g'aˇ leh bon g'a lawˬ daꞈ tcuh gaˇ ve, awˬ ceuˬ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o a nyi htaˇ ngaˬ hui hk'e liˇ jaˇ nehˬ cawˬ paˇ hk'e te ve cawˇ geh lo ceh g'a ve yoˬ. Hk'e pa taw leh a shu nyiˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ ceh g'a ve awˬ hk'e leh awˬ hk'aˇ g'a nyiˇ chi hk'awꞈ lo k'o hk'e, ngaˬ hui hk'e liˇ jaˇ nehˬ bon hkawˇ lonˉ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e, yehˬ chiˇ taˍ, yehˬ chiˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ti awˬ hk'e bon ca kaꞈ teˇ cawˬ Neˇ hk'awꞈ 13, April ha pa 13 nyi te leh 16 nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ gaˬ leh 16 nyi g'awˬ hk'aw la naˉ chi hk'e te tuˬ te a ve. Teˇ g'aˇ dawˇ law ve chi awˬ hk'e, Australia mvuhˇmiˬ ve yaˇ nehˬ kaꞈ awˬ nyi ma shaˍ ma na tiˉ yawˇ chehˇ leh hk'e kanˉ te chehˇ kuiˬ yawˇ, hteˇ miˬ hteˇ chaw hkawˇ lo k'o hk'e shaˍ laꞈ te hteˇ chaw shaˍ laꞈ te yawˇ kaꞈ g'a ga chehˇ kanˉ kaꞈ te leh kaꞈ teˇ htaˇ yawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ moˍ shiˍ laˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'e yaˇ nehˬ geh awˬ chawˇ mvuh yaꞈ la tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le, ngaˬ hui hk'e yaˇ nehˬ geh awˬ chawˇ mvuh yaꞈ la tehꞈ k'oˆ ve hk'e k'o, chi pa taw yawˇ kaꞈ awˬ viˉ nyi KLCC ve kanˉ te paˍ yaˇ nehˬ kanˉ te paˍ lawˬ laˇ ve ceˇ, program chi yawˇ hui KLCC geh lawˬ la hpehꞈ laˇ tehꞈ na laˇ ve ceˇ lawˬ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi ma na tiˉ yawˇ ngaˬ hui hk'e yaˇ nehˬ dawˇ mawˬ leh awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ hk'e yaˇ nehˬ yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, hk'e yaˇ nehˬ geh awˬ hk'e laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve chi pa taw leh awˬ hk'e nyi naˉ le, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ hiˉ shiˍ tcuh gaˇ ve, yawˇ laˬ leh awˬ hk'e Kaˇlaˇ awˬ chawˇ mvuh yaꞈ ve le, Kaˇlaˇ kawˇ yaw leh awˬ hk'e yaw daꞈ haˉ naˉ awˬ to ngaˬ laˇ jaˇ awˬ hk'aw lo hk'e, leuˉ leh ngaˬ laˇ naˇ yaˇ hpehꞈ ve k'o sha kehˉ yaꞈ k'aw puiˉ jaˇ ve le. Awˬ viˉ nyi tawꞈ k'aw yaˇ hk'e maˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, laˇ chi yaˇ hk'e k'aw haˉ jaˇ ve htaˇ ngaˬ laˇ naˇ yaˇ k'oˆ lo k'o sha kehˉ yaꞈ k'aw puiˉ ve teˇ ceuˬ hk'aw hpehꞈ chi pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ geh hiˉ shiˍ tcuh gaˇ ve, yaꞈ chawˇ mvuh yaꞈ tcuh gaˇ ve, hk'e chi awˬ pon bon g'a laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ, dawˇ hk'aˇ g'a piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Lehˬ leuˉ leh caˉ daꞈ leh chi ve a, yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Jack Ma ve hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lawˇ paˇ lonˉ le teˇ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ hui a shiˍ chehˇ ve Alibaba ve shehˍ hpaˇ, yawˇ hk'e k'oˆ le k'oˆ la hk'e, ngaˬ hui liꞈ henˇ ve ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก henˇ ve chi awˬ hk'e, ใบประกาศนียบัตร ve hk'e ngaˬ hui liꞈ henˇ ve ใบเสร็จ htaꞈ maˇ peuˬ ve oˇ hk'e ceh, yawˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ maˇ henˇ kaꞈ yawˇ taˇ maˇ k'oˆ mehˍ ve. Liꞈ henˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hk'a dehꞈ coˇ caˇ henˇ ve, coˇ caˇ henˇ k'oˆ a htoꞈ ma coˇ caˇ henˇ k'oˆ lo ngaˬ hui dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui a hpu g'a tuˬ ve, puiˉ leh ngaˬ hui dawˇ cawˇ jaˇ nawˬ leh dawˇ teˇ hpawˇ henˇ dawˇ cawˇ law k'o dawˇ teˇ hpawˇ hk'a leh, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh henˇ tehꞈ k'oˆ ve, chaˇ hk'awˇ henˇ law k'o chaˇ hk'awˇ hk'a leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh henˇ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu hk'e le ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก g'a tuˬ, oˇ hk'e awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ ve k'o hk'e taˇ henˇ ve. Awˬ lawn k'o nawˬ henˇ paˍ kaꞈ nawˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o hk'e nawˬ awˬ pon maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ k'oˆ hk'e k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh hiˉ shiˍ cawˇ ve chi hk'e, Kaˇlaˇ hpu liꞈ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ ceh, hehˉ paˍ liꞈ hehˉ paˍ hkawˇ tehꞈ k'o, chi ve nyiˇ ceuˬ cawˬ la, chi ve nyiˇ hkawˇ, nyiˇ ceuˬ chaw nyiˇ chaw ceuˬ hkawˇ shiˍ a law k'o nawˬ awˬ pon a shaꞈ hpu kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ haꞈ tehꞈ k'oˆ la ve yawˇ hk'e te k'oˆ ve le. Caˉ leh chi a k'oˆ law k'o hk'e, G'uiˬ yawˬ hkawˇ kaꞈ te leh hk'e k'awꞈ tehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ pawˆ a ve awˬ ceuˬ naˉ ne le. Peuˬ laˬ ve awˬ g'aˇ chi hk'awꞈ htaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chaw chi Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ lo iˉ kaˆ hk'oˆ kaꞈ le, a caˍ mehˉ mehˍ hk'e k'o naˇ iˉ kaˆ hk'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ ca suhˉ kuiˬ piˇ ve, พัฒนา hpawˇ ve, Htoꞈ chaw hpawˇ พัฒนา oˇ ca te ve. Chi pa taw hk'e te le k'oˆ law k'o, htaˇ yawˇ โครงการ oˇ teˇ htaˇ hk'e, iˉ kaˆ caˇ teˇ kaˆ tehꞈ tehꞈ maˇ htaꞈ pa taw lawˇ chaw paˍ teˇ g'aˇ tcuh leh awˬ hk'e, iˉ kaˆ tehꞈ shawˍ tcuh ve ce. Shu maˇ g'a hk'awˇ la tuˬ, chaw hk'awˇ maˇ hk'awˇ la tuˬ shawˍ tcuh ve naˉ. Shaw k'ai teˇ nyi teˇ nyi shaw k'ai shaw laˬ shaw laˬ shaw k'ai ve chi awˬ teˇ haˉ hk'e gaˬ leh iˉ kaˆ caˇ tuˬ chaw hk'awˇ taˆ peuˬ ve le. Chaw hk'awˇ taˆ la peuˬ, chaw hk'awˇ mvuhˇ hpehꞈ taˇ hkuiˇ chaw hk'awˇ la leh hk'awˇ taˆ peuˬ ve iˉ kaˆ caˇ teˇ kaˆ tehꞈ. Pa taw mvuhˇ shawˉ kaˇ laˇ awˬ shehˍ hk'oˆ ve awˬ k'oˆ laˬ leh hk'e, aˉ meh aˉ nawˬ ngaˬ iˉ kaˆ caˇ hk'awˇ hawˇ ve laˇ. Yes. Aˉ meh aˉ nawˬ ngaˬ iˉ kaˆ caˇ hk'awˇ hawˇ ve laˇ k'oˆ ve, yes. Nawˬ maˇ heˆ tehꞈ nawˬ maˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ve, no. Oˇ hk'e lo k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'aw yuˬ keu laˇ mehˍ, okay. Lawˇ chaw paˍ oˇ chi yawˇ shehˍ ve, yes, no, okay shehˆ hkawehˇ shehˍ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ maˇ k'oˆ kaꞈ hk'aw g'a mui k'o law k'o, nawˬ iˉ kaˆ caˇ hk'awˇ yuˬ laˇ k'oˆ ve, yes. Awˬ lawn peuˬ teˇ hk'aw yawˇ yes shehˍ ve le. Nawˬ maˇ k'oˆ tehꞈ nawˬ maˇ k'oˆ laˇ, no. Awˬ leh meuˇ nawˬ htaꞈ hk'aw hk'e keu laˇ mehˍ, okay. Ngaˬ hui ca k'oˆ k'oˆ leh, oˇ kaˇ laˇ hkawˇ paˉ maˇ cawˬ, yes, no, okay shehˍ k'o hk'e k'oˆ leh maˇ nuˬ suh k'o, yes, no, okay shehˍ k'o hk'aw g'a mui la law ce. Chi pa taw leh hk'e tawˇ nyi tcuh gaˇ ve, awˬ nyi awˬ naˉ cawˬ paˇ mvuh gaˬ ve, henˇ chehˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ hk'a dehꞈ coˇ caˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Chi hk'oˆ law k'o hk'e paˍ suhˍ ka chaw ngaˬ k'oˆ leh, awˬ nyi paˍ shaꞈ mawˇ sheˍ paˇ ve awˬ ceuˬ le, peuˬ laˇ ve nyiˇ hk'awꞈ htaˇ, aˬ shaˉ mvuhˇ miˬ kaꞈ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Indonesia mvuhˇ miˬ le, yawˇ Jakarta g'awˇ k'awꞈ ceˬ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, hk'e le, shaˍ lonˉ kaꞈ yawˇ kaꞈ yawˇ nawˬ ve hk'e leh maˇ chehˇ leh, nawˬ k'ai mehˍ k'oˆ leh hk'e, hk'e le yaˇ nehˬ awˬ ta kaꞈ te leh awˬ hk'e, hk'e le ve te leh k'ai ve, k'ai ve chi awˬ, shaˍ ma na hk'e awˬ viˉ ma shaˍ ma na hk'e nyi miˇ kanˉ g'awˇ shehˍ ma leh hk'e shaˍ mawˇ sheˍ chi awˬ, aˉ k'awꞈ hk'a dehꞈ caˇ la mvuhˇ shawˉ maˬ hk'e leh mvuhˇ shawˉ hk'a dehꞈ maˇ caˇ te laˇ leh, dawˇ a ve hk'e ve tehꞈ k'oˆ Malaysia kaꞈ awˬ mvuhˇ kaꞈ caˇ dawˇ a ve, mvuhˇ kaꞈ k'ai ve chi awˬ hk'e, hk'e te le k'oˆ law k'o, mvuhˇ kaꞈ chehˇ piˇ ve ngaˬ hui ve chehˇ piˇ ve, jaw hpaˍ k'oˍ k'oˆ ve yawˇ awˬ nyi paˍ shaˍ mawˇ sheˍ ngaˬ hui maˇ chehˇ piˇ ve hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ ma shaˍ ma na hk'e ve passport oˇ ve k'awꞈ chehˇ ve leh oˇ chehˇ piˇ ve te k'o, oˇ nawˬ hui hk'e maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ hk'e te k'o, Indonesia mvuhˇ miˬ ve chaw hk'awꞈ ha pa hk'a biˇ g'a cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ ma shaˍ ma na hpehˇ ve chaw hk'e hk'awꞈ ha, ngaˇ ha pa leh 29 nyi teˇ cawˬ teˇ nyi maˇ lawꞈ ve. Chi pa taw leh hk'e hk'e tcaꞈ te teˇ nyi teˇ ve awˬ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ca k'awꞈ leh nawˬ k'awꞈ ca k'oˆ taˍ ve, nawˬ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve, nawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve. Awˬ leh mvuhˇ ngaˬ kaˇ laˇ hkawˇ shiˍ mvuhˇ kaꞈ ceh peuˬ, Indonesia maˇ kaꞈ taˇ Malaysia ceh peuˬ a laˇ ve. Awˬ kaꞈ maˇ caˇ ve haˉ ve le. Oˇ shu, oˇ Indonesia mvuhˇ miˬ kaꞈ taˇ kaꞈ taˇ ve hk'e suhˍ naˍ riˍ hk'aˇ awˬ shu awˬ ngaˇ naˍ riˍ caˇ ve, nyiˇ naˍ riˍ k'oˆ peuˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e awˬ maˇ caˇ ve haˉ ve hk'e iˉ kaˆ awˬ ve hk'e hk'e k'oˆ shu taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ law k'o hk'e, shu hkawˇ shiˍ la ciˇ a ciˇ shiˍ la ve chaw mvuhˇ kaꞈ teˇ naˍ Malaysia htaˇ kaꞈ peuˬ a laˇ ve le. Indonesia maˇ kaꞈ taˇ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve hk'e, cuˇ yiˍ ca awˬ hk'e leh k'oˆ hk'e tcuhˉ leh nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve ceuˬ ca ve k'o, ceh maˍ k'o hk'e le nawˬ a shaꞈ hu g'a tuˬ awˬ ceuˬ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e nawˬ yaꞈ hk'aˇ piˇ yaꞈ lo k'o, online ca te law k'o hk'e le, hpehꞈ haˍ ve yoˬ. Ngaˬ law k'o mvuhˇ hkawˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ ve chi, maˇ shiˍ ve chi hk'e maˇ cawˬ la kehˉ haˍ ve le. Awˬ viˉ paˍ shaˉ, awˬ viˉ paˍ shaˉ leh le, maˇ ngaˬ hehˆ paˍ la leh hk'e, oˇ, hehˆ paˍ hkawˇ, ngaˬ hehˆ paˍ hkawˇ yawˇ daꞈ cawˇ k'o yawˇ hpehꞈ g'awˬ leh shawˍ cehˇ hehˆ paˍ hkawˇ shiˍ peuˬ le. Hehˆ paˍ hkawˇ ngaˬ a ciˉ ngaˬ yaꞈ te ngaˬ hehˆ paˍ hkawˇ yehˇ cawˇ leh ngaˬ a ciˉ ngaˬ k'o ngaˬ laˇ g'awˬ leh ngaˬ laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, a yaꞈ nyi ngaˬ awˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ maˇ awˬ caˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ piˇ a ciˉ ngaˬ a ciˉ chi a, chi la g'a, chi daꞈ g'a k'o chi daꞈ g'a. Maˇ shiˍ ve chaw maˇ cawˬ la kehˉ haˍ k'oˆ sheˍ, a laˇ awˬ to mawˇ hkawˇ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e awˬ nyi awˬ naˉ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ laˇ awˬ yanˇ kaꞈ shu hk'e le teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ le, dawˇ law ve chi pa taw leh hk'e, bon maˇ, bon hkawˇ maˇ maˍ nyi htaˇ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ k'awꞈ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ shu Liꞈ hpu g'aw k'ai taˍ ve, Liꞈ hpu taw htaꞈ g'a teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Cawˬ kaꞈ teˇ htaˇ lo nyi ve teˇ yanˇ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, Yeˍsuˆ mvuhˇ haw htaꞈ dehꞈ piˇ lawˬ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po ve awˬ hk'aw htaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Maˇ gaˬ cawˬ yaꞈ hk'aˇ shu Liꞈ hpu k'oˆ a ve naˉ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi awˬ hk'e tzuhˬ ve hpawˇ hk'e 22 ceuˬ pehꞈ leh, 20 kiˇ lo leh hiˉ haꞈ mehˆ hk'e cawˬ ce a laˇ, 21 kiˇ lo yoˬ naˉ, 21 kiˇ lo meh. Kehˬ ve hpawˇ law k'o 18 kiˇ lo leh awˬ hk'e hiˉ haꞈ mehˆ hk'e cawˬ ce, 13 kiˇ lo. Suhˍ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ heˆ tehꞈ, i ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve le, naˉ daꞈ naˉ htaˇ le, naˉ htaˇ le k'oˆ ve le, iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve iˉ kaˆ shu ve ปกติ cawˬ hawˉ kaꞈ yawˇ nyiˇ ha leh awˬ hk'e, shiˆ ve awˬ shaˉ leh k'o leh, hk'e la mvuhˇ hk'aw hk'aw ve bawˬ ve awˬ shaˉ leh k'o mvuhˇ nyi hpehꞈ tiˉ tawˆ k'awˆ ve hk'aw k'oˆ ve, bawˬ ve awˬ shaˉ leh mvuhˇ nyi hpehꞈ k'awˆ ve awˬ shaˉ lehˬ, k'oˆ laˬ ve awˬ hk'e gawˬ ve leh chiˆ ve teˇ geh paw daꞈ chi hpaˇ laˇ k'o, vuiˬ pa lonˉ mvuhˇ hk'aw lonˉ hpehꞈ ve. Teˇ naꞈ ve ca shiˍ maˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ lawˬ laˬ k'oˆ kaꞈ, g'uiˬ po chi ve hk'aˬ hk'e htaˇ hk'aˬ hk'e htaˇ lehˬ, yawˇ mvuhˇ hawˬ ve vuiˬ pa lonˉ mvuhˇ hawˬ lonˉ htaꞈ g'a hpuˇ ve lehˬ, awˬ lawn k'o hk'e, yawˇ teˇ naꞈ g'a shiˍ hpehꞈ la k'o hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ laˬ k'oˆ chi Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ chi hk'e ngaˇ ca paˍ teˇ nyi teˇ nyi Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chehˇ leh a shaꞈ ngaˇ ca g'a shaꞈ chehˇ ve yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a shiˍ maˇ g'a. Teˇ yaꞈ shawˉ k'oˆ hk'e le, haw ve mvuhˇ haw, haw ve awˬ shaˉ leh hk'e chiˆ ve awˬ shaˉ, hk'e gawˬ ve awˬ shaˉ shiˍ daꞈ laˇ k'o, vuiˬ pa lonˉ hpehꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw le. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw yawˇ g'a hkanˍ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, nyi chaweh ve awˬ yanˇ nyi leh awˬ hk'e, awˬ lawn maˇ te leh hk'e henˇ yuˬ gaˇ ve, g'uiˬ po co paˇ hk'aw lo k'ai ve le. G'uiˬ po co paˇ hk'aw lo hk'aˬ k'ai hk'aˬ k'ai ve. A shu to ngaˬ hui kuˬ shiˍ hk'aˇ g'uiˬ po hk'aˬ k'ai hk'aˬ cawˬ ngaˬ dawˇ chehˇ laˇ shuˍ leh, meh hk'aˇ g'uiˬ po k'awehˇ ca lo hk'aˬ k'ai lo a cawˬ cuˇ hpaˍ gaˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'uiˬ po cawˬ ve teˇ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ g'uiˬ po meh, yawˇ hpawˇ g'uiˬ po htaꞈ tehˆ baˬ leh hk'e ceh geh henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, yawˇ hpawˇ g'uiˬ po co paˇ hk'aw lo hk'aˬ k'ai ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ maˇ te leh henˇ yuˬ gaˇ ve. G'uiˬ po co paˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ngaˬ hpaˍ k'ai g'a tuˬ lehˬ, co ha hpawˇ ve tawˍ ve tcuhˇ ve peˬ ve awˬ lawn ceuˬ htaꞈ ngaˬ hpaˍ k'ai g'a, hk'aˬ g'a tuˬ, tawˍ daꞈ g'a tuˬ, awˬ lawn k'o teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Ngaˬ g'a cawˬ cawˇ ve k'oˆ law k'o, dawˇ law kuiˬ ngaˬ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve lehˬ, ngaˬ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'o, suh a leh tehꞈ k'o, chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ k'o dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve ceˇ. Dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po htaꞈ hk'aˬ hk'e chi yawˇ ve dawˇ law kuiˬ a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po co paˇ hk'aw lo Gaˍdaˍlaˆ lehˬ, Gaˍdaˍlaˆ hk'e ve co kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'ai ve, yawˇ dawˇ law leh hk'e, Gaˍliˍlehˇ hk'aw lo k'oˍ ciˇ leh hk'e k'ai ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve le. A suhˉ nyi ngaˬ pa, hk'aw pa, shaˍ pa, ngaˬ tiˇ nyi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ dawˇ law leh te ve, chi pa tiˇ yaˇ kaꞈ leh te baˬ ve le. Lehˬ, shu kaꞈ tiˇ mawˬ leh kaꞈ tiˇ a ve, shu kaꞈ teˇ maˇ g'a te ve, teˇ yaˇ kaꞈ te baˬ ve, oˇ hk'e a cawˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ lehˬ, ngaˬ dawˇ law tiˇ miˇ ca tiˇ a ve, shaˍ maˇ miˬ te a ve lehˬ, oˇ ve chi k'o ngaˬ hui neˉ hk'awꞈ awˬ pon caˇ tuˬ, a shaꞈ awˬ pon bon tuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ law leh ngaˬ te a ve, ngaˬ te a ve, ngaˬ kaˇ leuˉ leh ha pa suhˉ caˇ paˍ maˇ awˬ ve ngaˬ hui g'uiˬ shiˍ chaw yaˇ law k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nu law k'o hk'e, taˍ maˍ kaˇ te leh awˬ hk'e ha pa suhˉ caˇ ve, ngaˬ hui teˇ nyi mvuhˇ shawˉ hiˉ naˍ riˍ suhˍ naˍ riˍ maˇ k'oˆ k'oˆ leh, mehˆ hk'e shiˆ paˍ leh k'oˆ leh maˇ tuˬ kehˉ kehˉ g'a te hiˉ naˍ riˍ k'o kaˇ g'a te, a htoꞈ ma dawˇ law leh te ve. Ha pa tuˬ law k'o hk'e ngaˬ ha pa suhˉ g'a leh ngaˬ a shaꞈ k'oˆ g'a te, ngaˬ dawˇ law leh te le. Ngaˬ hui maˇ dawˇ law, maˇ dawˇ law hk'e maˇ cawˬ la maˇ te kaꞈ, hk'e leh, leuˉ leh chi beuꞈ hk'e htaˇ teˇ k'o, maˇ kaˇ leh hk'e leh chaw teꞈ nyi kaˇ yaˇ k'o, k'awꞈ suhˍ naˍ riˍ k'o k'oˆ leh zuhꞈ mehˍ jaˇ teˇ yanˇ, yaˇ k'o hk'e chi zuhꞈ k'o maˇ tuˬ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui kaˇ cawˬ ve pa taw k'oˆ leh yeunˇ hkanˍ leh g'a te, maˇ te gaˇ gaˇ g'a te. Ngaˬ hui oˇ hk'e te ve ngaˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hkanˍ gaˇ ngaˬ te g'a te ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ tehꞈ k'oˆ taˇ te, ngaˬ g'a piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi teˇ yanˇ, hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, yawˇ a shaꞈ teꞈ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, yawˇ awˬ pon teꞈ chehˇ ve yaˇ Hkriꞈ awˬ pon lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nyi sheˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ te htaˇ k'o, hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve, puiˉ leh awˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve, shu htaꞈ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve g'a hkanˍ, g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ te g'a htaˇ, tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ htaꞈ haꞈ g'awˇ g'awˇ lehˬ, shu cawˬ piˇ ve g'a hkanˍ ve, hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'ai ve lehˬ g'a hkanˍ ve. Iˉ kaˆ hk'aw lo hk'e te, awˬ nyi awˬ haˉ te la iˉ kaˆ hk'aw taˇ tcuhˇ hk'aw hk'e te, shiˍ toˇ chehˇ ve, g'awˇ toˇ chehˇ ve g'a hkanˍ ve, mvuhˇ yehˇ ve awˬ hk'aw. chi lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ nawˉ miˬ yaˇ awˬ viˉ nyi G'uiˬsha naˆ cawˬ g'a shiˍ tuˬ, g'a htaꞈ caˇ tuˬ, yawˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a shaꞈ taˇ ve htaꞈ kanˉ te hk'a gaˬ g'a mawˬ ve lehˬ, a k'o yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu ma dawˇ law leh hk'e, yaꞈ nyi chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo meuˬ la ve, ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ ve. Ngaˬ hui dawˇ law ve chi hk'e ngaˬ hui yawˇ ve shu teꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ leh, ngaˬ hui awˬ suhˍ caꞈ hk'oˆ lo tawˆ k'ai htaˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo teˇ G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hiˉ shiˍ la ve, G'uiˬsha ve lehˬ, a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ law ve awˬ hk'e, nawˬ leh ngaˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ lehˬ, a hk'e hpehꞈ ve, awˬ pa e hpehꞈ ve, awˬ pa piˇ hpehꞈ ve, ca shu awˬ to k'o yawˇ awˬ to k'o ca maˇ naˆ naˆ-e le. Teˇ nyi ma cehˇ tiˉ jaˇ hk'e leh, awˬ yanˇ hk'aw te hk'a dehꞈ henˇ tcuh ve le. Awˬ yanˇ hk'aw te hk'a dehꞈ henˇ tcuh ve. A pa-oˬ, hpu maˇ cawˬ k'oˆ ma chi ma loˍ mehˍ k'o, awˬ pa maˇ cawˬ k'oˆ leh hk'a cawˬ kaˇ leh awˬ yanˇ g'a piˇ ve. Oˇ htaˇ k'o maˇ shiˍ k'oˆ ve le, oˇ htaˇ k'o maˇ shiˍ. Hpu maˇ cawˬ laˇ k'o awˬ pa e geh ceh awˬ pa e maˇ piˇ laˇ k'o peuˬ ve. A lo ngaˬ pa ngaˬ hui chi lehˬ maˇ haꞈ ve dawˇ naˉ ne. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ yaˇ cawˬ la leh hk'e shiˍ la ve le. Yaˇ chi yeˇ shiˍ ve k'o maˇ yeˇ, shiˍ ve k'o maˇ shiˍ la ve. Ngaˬ yaˇ kaꞈ yaꞈ k'awꞈ maw shawˉ gaˬ ve maˇ maw ve dawˇ g'a. Chi pa taw leh yaˇ nyi hk'awꞈ k'o hpu maˇ yeˇ k'oˆ ce k'awꞈ g'a teˇ nyi shiˉ k'o teˇ pawˆ k'oˆ ve, chehˇ laˬ k'oˆ leh, hawˆ, ngaˬ hui mawˬ hk'e te k'oˆ laˬ ve leh, hawˆ, a ma le k'oˆ ve k'o, awˬ lawn k'oˆ taˍ te la k'o, liꞈ bvuhꞈ la k'o hawˆ te te ve. A ma k'awꞈ te leh miˇ a leh lo te te k'awꞈ te k'awꞈ k'awꞈ ve, ngaˬ hui mawˬ. Awˬ pa e k'o suh la yoˬ le, yaꞈ ca maˇ naˆ naˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ chi hk'e loˍ mehˍ k'oˆ la k'o piˇ ve. A htoꞈ ma pa taw piˇ ve le, a htoꞈ ma pa taw leh henˇ tcuh ve le. Maˇ te shiˍ dawˇ leh heh maˇ gu caˇ tcuh ve le. Ngaˬ hui dawˇ law ve hk'e ngaˬ yaˇ kaꞈ teˇ nyi k'o shu hk'e hpehꞈ la tuˬ, shu hk'aw shu shaˉ shiˍ tuˬ hpehꞈ leh, oˇ hk'e te dawˇ law ve k'o, pa e hk'e dawˇ hk'e hk'e dawˇ dawˇ, hk'e nyi naˍ paˇ shu kaˆ ca leh hk'e k'o yaˇ g'a. Oˇ ve ngaˬ dawˇ law ve chi hk'e cawˬ pa taw, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'e hk'a shuˍ dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ teˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ Hkriꞈ yaˇ shu chi hk'e te mawˬ g'a chi hk'e te k'oˆ la hk'e, taꞈ k'ai chehˇ ve g'a mawˬ ve. G'uiˬsha g'a loˍ, yaꞈ k'aw hk'aˇ suh yaꞈ k'ai chehˇ ve, maˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ leh hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve hk'e, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo tawˍ ve tsuhˇ ve te ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ cawˬ ve ngaˬ dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ le. Ngaˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ teˇ yanˇ, tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ kaꞈ te g'a mawˬ ve k'oˆ law k'o, g'uiˬ po co paˉ hpawˇ lo hk'aˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ g'uiˬ po co paˉ hpawˇ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e kaꞈ tuˬ le. Awˬ lawn k'o teˇ maˬ shu k'o hk'e dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e awˬ hk'eun htaꞈ g'a yehˇ leh, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ g'a laꞈ g'awˇ a htoꞈ ma yehˇ ve, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ te k'oˆ k'awꞈ maˇ k'oˆ laˬ leh, yawˇ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ kuiˬ k'o awˬ hk'oˆ ve Gaˍliˍlehˇ kuiˬ k'o k'o, pawˆ ve leh hk'e kaˆ laˇ neh ve k'oˆ la hk'e te k'oˆ k'awꞈ maˇ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'oˆ a hk'e k'oˆ a leh k'o hk'e, yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ geh teˇ geh ciˇ k'ai ve yoˬ. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo maˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw teˇ geh ciˇ k'ai ve ce. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo maˇ chi hk'e maˇ k'oˆ a mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Gaˍliˍlehˇ kuiˬ k'o k'o, pawˆ ve leh hk'e iˉ kaˆ lawˇ e k'ai ve k'oˆ leh maˇ k'oˆ a le. Gaˍliˍlehˇ kuiˬ k'o chi a hkanˍ k'ai gaˬ tuˬ, hpanˍ k'ai gaˬ tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'eun htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve hk'e haw loꞈ k'oˍ htaꞈ cuˇ leh hk'e co paˉ lo k'awꞈ tawˆ e htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw a htoꞈ ma, ngaˬ hui tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ tuˬ awˬ hk'eun a htoꞈ ma le, a htoꞈ ma cawˬ le. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui yonˍ chehˇ a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpu she chaw yaˇ teˇ hpu she k'oˆ leh ngaˬ hui yonˍ chehˇ a ve. G'uiˬsha hpehꞈ ve, teˇ ceuˬ leh te puiˉ ve, suh leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 7 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ g'aˇ hk'e g'a mawˬ ve k'oˆ lo k'o hk'e, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ peꞈ g'a htaˇ, yawˇ ve kanˇ paˆ yawˇ ve Yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh dawˇ nehˇ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Lehˬ, ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Chiˇ mvuh liꞈ ka naˆ uiˍ ve 119 ka naˆ 105 awˬ hk'aw lo k'o, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hkui sheh awˬ pon aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ. Aˬ miˍ kawˆ faiˇ, maˇ shuˍ, awˬ paˇ mvuh ve yaˇ ehˉ yaˇ awˬ nyi awˬ naˉ k'o kawˆ faiˇ hpehꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o kawˆ faiˇ k'o chi beuꞈ awˬ tcuhˇ yaˇ awˬ ca lehˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ liꞈ htaˇ k'o kawˆ faiˇ teˇ yehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ peuˬ k'o kanˇ paˆ te k'o zuhꞈ meuˇ jaw k'o hk'e te k'oˆ teˇ yanˇ k'o, lehˬ, kawˆ faiˇ k'o oˉ k'oˍ, awˬ lawn k'o kawˆ faiˇ yehˇ ve htaˇ miˬ daꞈ ceh ve maˇ cawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'euˆ hk'aˬ ma yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Lehˬ, heh puiˉ hk'aw ca caˇ paˍ, heh puiˉ hk'aw ca caˇ paˍ cawˬ k'o hk'e, awˬ viˉ paˍ law taˇ awˬ pa yawˇ htaˇ kaꞈ paˍ biˇ teˇ sheˍ ve k'o la mawˬ leh, heh puiˉ hk'aw ca caˇ paˍ awˬ g'euˆ hk'aˬ ma yeˇ uiˍ ve shiˍ lehˬ, shiˍ ve yoˬ. Lehˬ, hk'aˬ ma yeˇ uiˍ ve shiˍ ve yoˬ. Nawˬ cawˇ awˬ hk'aw k'ai mvuhˇ peuˬ taˇ hkuiˇ shehˍ hk'aw keu, ha pa g'euˆ maˇ pa la hk'e taˇ miˇ maˇ cawˬ la k'o, g'euˆ maˇ cawˬ la k'o k'ai taˍ laˇ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ hk'e iˉ chu peuˬ taˇ naˍ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'o, hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ hk'e vaˇ hk'aw naˍ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ hk'e haˉ hk'aw naˍ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ miˬ paˆ k'awꞈ naˍ, lehˬ nyi a keu naˍ, aˬ miˍ g'euˆ maˇ cawˬ la k'o, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ la k'o ngaˬ hui k'ai maˇ g'a ve. Awˬ g'euˆ chi hk'aˬ ma yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui teˇ hk'aˇ shiˍ tehꞈ ve le. Ca caˇ paˍ, heh puiˉ hk'aw ca caˇ paˍ lehˬ taˇ hkuiˇ shaˍ sheˍ toˇ paˍ awˬ g'euˆ hk'aˬ ma yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui hkui sheh lehˬ, hkui hteˇ maˇ g'oˬ tuˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve. Chiˇ mvuh liꞈ ka naˆ uiˍ 119 ka naˆ 105 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawꞈ ve tcuhˉ leh g'aˇ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hkui hteˇ maˇ g'oˬ tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a cuˇ ve, ngaˬ hui g'a yehˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˇ leh tawꞈ ve tcuhˉ ve htaꞈ ngaˬ g'a tawꞈ daꞈ ve, g'a tawꞈ daꞈ ve. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maꞈ k'awˇ ve k'oˆ lo k'o laꞈ, awˬ to pu ceh k'ai laꞈ tsuhˇ pu te leh, pa daꞈ ve awˬ leh chi beuꞈ awˬ tcuhˉ jaˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ hk'eun ve k'oˆ hk'e yehˇ leh naˆ yehˇ leh hk'e shu tawꞈ daꞈ ve. Ngaˬ naˆ cawˬ nawˬ naˆ maˇ cawˬ k'o ngaˬ k'awꞈ hpehꞈ ve, nawˬ naˆ cawˬ ngaˬ naˆ maˇ cawˬ k'o ngaˬ suh ve. Hk'e leh, chi pa taw leh awˬ hk'eun k'oˆ ve awˬ hk'e hk'aˬ ma yeˇ uiˍ ve g'a shiˍ ve yoˬ le. Leuˉ leh k'awꞈ hk'eun, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ cawˬ hpawˇ ngaˬ hui